بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نحمده ونستعينه. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد وسلم، أما بعد. Kwezi Waislamu, wana wa Komori, wa ujimlifu, wandzani watru mko uridunga daima, ranyi mwesa mlio en direct ro wadjoka uridunga pvanu. Baada yahe makati yanu, ro waridunga wa différé, ro wadjoka uridunga ho dingoni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, watukufu, watukufu. Ho ulemevu, ne tsumu, إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Izo ndizo rambiwa rido hambani Mnyezi Mungu, eka ripotelewa no wananyasi, Mnyezi Mungu ngurambiyo, na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngwarambiyao, wandru ulawa tsozi, sha tsozi la rehma, sha wandru kwamba ndrongoo yo makalima yadjo utaabisha Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, عما يشركون. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wakati yafiwa ne mwana hahe Ibrahima hazamba, baada ye maswahaba wamuzisa. Mtrume hapvara maiti ngulilo, maswahaba wamuzisa, ya Rasulallah, izi ntsi nda zila wamba ritsido hamba. Mtrume hambiye maswahaba ukaya na mdru udjo uroha tsozi lambwao tsozi la rehma, sha wo ulime wa mwanadamu utsambe ndrongoo yo, zidjo utaabisha Mnyezi Mungu, hauka Mnyezi Mungu nde yaumba ye mwanadamu, yarudi yamnika ze mfiyo zahahe. Wananyasi rapotelewa leo, oharumwa wo mdji wa Bressuire, oharumwa ye Bretagne, zila nde ze mfiyo zahao, kapvatsi mwanadamu yadjo shinda yaziziye. Apvo ngandzo ze ndime zahatru zitahadhari. Zitsambe ndrongoo yo zidjo uheza Mnyezi Mungu siu, ritsongeya ze maiti mashaka, hauka ze maiti izo ngizo na haja nasi, nde ze dua zahatru, ze dua zahatru nda zinu. Mnyezi Mungu nawanike rehma, yawabuliye ye mbepvo, ya Rabbal Alamin. Izo nde makalima rambiwa rido hamba. اللهم اغفر له وارحمه. Basi. Karitsina funvu ho djumwa yapvo etsotsi nde ze dua zahatru. Yewo shinda ho dahoni. Wakati wandru waswaliyao yaswaliye ye maiti, mdru udjo uswaliye maiti ho dahoni. Eka mdru ngena shtighala katsudjo utsengeleyo mbapvanu wandru waswaliyao ye maiti, haina mbapvanu uliyo eka uswaliya ye maiti, e swala ngayendao. Haina mbapvanu uliyo eka hombeleya ye maiti dua, ye dua ngayendao. Apvo ze maiti ngizo na haja nasi he ze dua zahatru watukufu. Baada raombeleya ze maiti dua, raziombeleya ze rehma. Wadjau ngarendao ne meno ya tanga, ha mwando ndo mdji wa Bressuire, ha pvili nde ze fami zontsi pia, haina fami kao ihundrwa no mswiba ngasi pvadzima nanyi, ilo nde le funvu lahatru nanyi, ndo mswiba. Ndo hwanyisa wo mswiba, sontsi pia ngasina wo mswiba, hauka si damu ndzima si wa Komori. Apvo nge ro walo manga, ro walo Ngazidja, ngariwanyisao wo mswiba. wahatru nanyi, harimwambiyeni ukaya, rimtulizeni, nyi wenyi ze maiti zi. Ranyi mlo Ngazidja. Ranyi mlo manga. Ngarimwambiyao unu ukaya kamtsina shawiri ya ufanya. لا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. Kamdjakana shawiri ya ufanya, wala kamtsina ndrongoo za ufanya, hauka kamdjadjo shinda mziye ye ajali, kamdjadjo shinda mziye wanadamu wao watsifariki, haukaya inde ajali yahao, Mnyezi Mngu hazamba oharumwa ye Kur'an, haini mwanadamu ngena ajali yahahe. Apvo kamdjadjo shinda, apvo ngena mswubiriye, hauka undo wakati Mnyezi Mngu yaumbiya wanadamu wao zinde ze ajali zahao, Mnyezi Mngu hawambiya uka wo mwiso waho wanadamu wao ndo usiku unu. Apvo karitsina za ufanya si wanadamu, uka sontsi piya si maiti. Kapvatsi udjuwo usiku, sontsi piya si ziumbe raumbwa rarehwa duniani, sisi maiti. Sheni mndru ngena wo usiku, Mnyezi Mngu yamwehantsiza. Apvo nge apvo nyi wandru wenyi ze maiti zo, namswubiriye hauka undo usiku udja, لا صدق ولا صلى. Kapvadjaka swadaka wala kapvadjaka swala. O usiku udja, yapvo ladhima o wanadamu wao wendo pvanu Mnyezi Mngu yawaumbiya. Mnyezi Mngu nawanike rehma yawabuliye ye mbepvo. Yo ya mwando. Mada ya pvili. Harumwa le suala linu wilo, ndo mswiba ikao udjiri, karitsina ntsi. Uka ngeri kana ntsi. Mengoni mwa ze ndrongoo riwanao nizo wandru wanu wado ishiya welewa wedjuwa ze dhwamana zahao, ngari kana ntsi, ye ilera e ajali inu yadjiri. Yadjiri Farantsa, ye beramu yahatru yemisiwa oharumwa ye ambassade ya Komori Farantsa hunu Paris, ika uladhimu ike randzi nde lera ila, ye drapeau ngiyo en berne, ye ambassade yahatru yibalwa. Ha muda wa zilera 24 minimum, ika uladhimu ike beramu yahatru yisisiwa wa ambassade ya Farantsa, ya Komori ilo Farantsa, ngamredjeyi. Wathumani Azali nihwambiye. Le bombo rinadji ulo nilo. Nihwambiye ukaya ye fasiri ya ambassade, il n'y a que des affaires. Shiya bo Athumani Azali, emana pvalo ambassade ndapvo pvalo peuple. Eka ye peuple kayitsi yapvo kapvana udjo uka ambassade. Eka ntsi kayitsi yapvo kapvana udjo uka ambassade bo Athumani Azali. Wende wamba ngwandzo ke raisi wa daula. Ngamupveshe message inu bo Athumani Azali ndawe na habari no wana hawo nihwambiye. Eze koleri rilo nizo. Si wana wa Komori rilo Ulaya, eka ramba we tsi mwanadamu, yapvo we tsi mwanadamu, pourquoi ndeze twabiya zaho bo Athumani Azali, ndawe no wandru wa ugideo. Welewe ze raji zahatru, ndawe ne mbapvi za zinyama zugideo. Ne mbapvi za madjaya ulo we nizo zusuteneo. Ne mbapvi za makonseye za uga zaho izo. Wishiliye discours niyambao inu bo Athumani Azali, très au sérieux. Parce que ngami sérieux bo Athumani Azali. Nde mana ko jamais tsina uparo usutene duniani bo Athumani Azali. Neni ndrongoo za umenya ho dingoni nawe bo Athumani Azali ndjo zifanya. Haukaya ngo dharau wana wa Komori. Bo Athumani Azali. Fasiri ya ambassade harumwa daula, à l'étranger, tsi mpaka ndeze affaires bahi, yaani tsi business bo Athumani Azali. Non. Haukaya ze business, izo business za daula na daula, ne mana pvalo business ya daula na daula, parce que ngapva existe wendru shambwao peuple bo Athumani Azali. Il le faut nihwambiye welewe. Kudja elewa tsina urantsi hosoni mwangu nawe bo Athumani Azali. Andzo wambiya mada, bo Athumani Azali. Kailera ye ajali yadjiri. Ika uladhimu ye beramu idzube. Montsi bo Athumani Azali. Eka ye beramu idzubu. Tsi mada tsi nde yadjorongowa. Non, yadjorongowa ndawe bo Athumani Azali ye président de la République ye urongowa wakati ye daula yahe yaundrwa ni mswiba. Ze actes zinu zidjiri bo Athumani Azali, zidjiri, zidjiri, zidjiri bo Athumani Azali hudharau. Mais cette fois-ci, On passe les choses au sérieux, bo Athumani Azali, ndasi nawe. Wishiliye ndro. Uka hwa accélérer harumwa entsi yahatru ngofanyo yi emafitsi wandzao bo Athumani Azali. Stop un moment. Parce que marre bo Athumani Azali. Mais c'est dommage pour toi. Uka wende hwandzo pvake mwana haho ya urithi. Na kapvatsi mwana haho udjo urithi harumwa entsi yahatru bo Athumani Azali, ngaridjo ufa sontsi piya randzi. Kayi twabiya nda inu bo Athumani Azali, non. Parce que mana wamba ngawe mfaume ndapvo pvalo peuple. Bo Athumani Azali. Halafu hayina usiku ngapvafarikiyo wana wa Komori usiku dzima. Ze ajali zinu ngazidjiriyo bo Athumani Azali. Kudjadjo shinda uziyo wana wa Komori watsife oharumwa ze ajali Mnyezi Mngu yaziumba. Sha ye cause. Andzo ufanye responsabilité bo Athumani Azali, ngamredjeyi. Mi ze mbi zaho, izo nde ze mbi zaho ngamdjo zamba. Ze ndjema zaho, eza tsuhusu, izo kazidja uhusu bo Athumani Azali. Wao watsuwa. Tsina hurihe dhwamana, la. Ngamredjeyi bo Azali, bo Athumani Azali. Mwana wa mze Azali, nihwambiye ukana. Wao watsuwa utso dhwamana, tsina huriha ye dhwamana. Halafu wana wa Komori wafiyao ho baharini. Ye dhwamana ila ngiyo yahaho hauka wende hwende swe daula nayi, utso ushinda hauka ngawe dhwamana wahe maesha yaho wana wa Komori, vinga oharumwa ye manyahuli ya kikomori, ya ulela ye maesha yaho wana wa Komori, nde manyahuli ya kifaume. Udje hantsi afoso bo Athumani Azali. Apvo ngawe dhwamana wahe ni maesha ya mwana mkomori mdzima, nane ni mwana udjo undrwa na ajali bo Athumani Azali. Apvo wana wafa o baharini, ye ajali ila yahaho, ngarurihao. Montsi. Wana wafao heze ajali zinu. Zinu kazidja uhusu zinu ziwa afikiana na Mnyezi Mngu. Bo Athumani Azali. Sha wo udhwamana kutsufanya. Wo udhwamana ndau. Wakati pvafa wana wa Komori. Wandisa wandru wayili. Hata idje iwaswili daraja uka elera inu karitsudjuwa ye wafu wanga. Uka ze maiti kazidja parisiwa piya bo Athumani Azali. Kauladhimu ye beramu ya shikomori idzube haukaya ye ambassadeur wa shikomori, hayina ambassadeur wa kidaula ulo à l'étranger, ola nde avocat wa mwando waho wana wahe ntsi ila bo Athumani Azali. Donc ye ambassadeur mkomori ulo Paris, ambassadeur mkomori ulo Paris, wo ngu représente peuple, ngu représente wana wa Komori walo Ulaya wontsi piya bo Athumani Azali. Donc pvafu wana wandisa watsanu, uheya, à l'heure qu'il est karitsudjuwa. Engwa wangapvi, Athumani Azali ye beramu ngiyo sur place, ho ambassade ya Komori ilo Paris, ye beramu kedja sisi wa Amberno. Mwazingara wo msiba bo Athumani Azali. Cette fois-ci, tu dépenses bo Athumani Azali. Ah, c'est pour ça qu'il existe une ambassade des nations à l'étranger. Wana wa Komori ngwa traité wao hama ze vali Ulaya. C'est de ta faute. Car c'est à cause de tes négociations entre les Comores et la France, Athumani Azali. Si nous, les Comoriens, qu'on réside en France, Athumani Azali, la France nous voit même pas. C'est de ta faute, car c'est de tes négociations entre les Comores et la France, Athumani Azali. Ce n'est pas de la faute de la France. C'est de ta faute. Car t'es un maniaque qui n'arrive même pas à négocier tant que tu veux être un chef d'État. Ce n'est pas comme ça, un chef d'État dans une nation. Athumani Azali. Alors stop. Un ambassadeur des nations à l'étranger, c'est l'avocat du peuple qui réside à l'étranger, Athumani Azali. C'est le premier avocat de tout le peuple qui réside à l'étranger, Athumani Azali. Mais ce que tu sais, c'est de traiter ce peuple-là. Mais tu sais pas tes responsabilités, c'est quoi, Athumani Azali, dans une nation. Tu ne sais même pas. Alors, mwambiye Hamada, daula mshiri wa kisafarini ula. Ukaye fasiri ambassadeur à l'étranger. Ndo urenge responsabilité yahe ni mwanantsi uyenshio harumwa entsi ya représenter wo, ra ulo nde régime, ra utsi nde régime, ra ulo contre yahe régime. Qui vous voulez ou pas, Nyi nde madhwamana wahatru. Bo Athumani Azali, ramwandza rakamdjandza. Ro wamwandza woni rasi rimyengaoni, kari ngarimyengaoni à force ze twabiya zinu. Bo Athumani Azali, ke drapeau ya Komori nge pepeyao Farantsa à l'heure qu'il est. Tangu ngasina msiba ya wana wa Komori wafariki ritsodjuwa ye wanga. Wandisa watsanu bo Athumani Azali ngwaheyao pvo dju. Raka ritsudjuwa ze maiti kazidja parisiwa piya. Alors, ike Hamada kantsi yazimbiye mba ho ambassade. Elera inu kadjafanya délégation wandja blessure. Bo Athumani Azali. Déjà c'est un défaut. Kaulazimu ike le tshuruna lila. Wo mtsiva ula. Ufanya délégation à l'heure qu'il est ngwao blessure. Ya usoutenir ze famille. Bo Athumani Azali. Mais pas à ce point. Ike le kanda zili lalisiwa ambassade ili kantsi. Ari wo représentant d'un peuple. Bo Athumani Azali. Mais c'est fou. Tu présides quoi, Athumani Azali ? Tu présides un peuple, tu représentes un peuple. Alors tu veux représenter un peuple sans reconnaissance de ce peuple-là ? C'est faux, Athumani Azali. Tu veux, je te répète, car t'es un égoïste, toi et tes enfants et ta femme. Vous voulez représenter une nation. Une nation, c'est un peuple. Tout cet incident, ça répète, ça répète, ça répète. Tant que t'arrives même pas à reconnaître tes responsabilités, Athumani Azali. Mais c'est fou. C'est fou. Donc on vient de perdre cinq enfants comoriens. Même plus. Athumani Azali, tu bouges même pas un doigt, tu parles même pas, dans cette journée, tu parles même pas. Ton représentant à l'étranger, il baisse pas le drapeau, il bouge même pas un doigt. Mais c'est quoi ce bordel ? Bo Athumani Azali, we mwanadamu hindri? Dhwamana hindrini uzirengao zulindao? Nde bwabwa bwa tita zipvandre zapare. Est-ce que tu sens qu'il y a développement ? Tsi pare bo Athumani Azali. Tsi upvande wa lopitali waheziwa. Non. Yo tsi nde valeur, ni protection, ni avenir yaho wana wa Komori. Tsi zipvandre zapare wakati Farantsa wakaulekeze Farantsa bo Athumani Azali. Kati De Gaulle yakaufanye Farantsa. Kadjaheza upvande. Bo Athumani Azali. Kadjatsimba dindi la métro. Hauka wababa hatru ndo wakautsimbe malindi yanu. Hatrende ha préparer sécurité ne avenir yaho wana wa Ulaya bo Athumani Azali. C'est ça. Wa ujinga wahaho no ugondzi wahaho bo Athumani Azali. No ulaba no utsuruna karwe daba. Bo Athumani Azali. Alors wana ndrongo watutu wahaho ndo tsoka ntsi wado pvira wepvwa Komori mfo na Tsidjimbani. Bendjaye hadja ngarimtsahao na mnitsahe ba mdjo hudja bo Azali. Rentsi wana botsi no wana ndrongo wa mafitsi wa mne djinga msafarini. Uka we mne djomba msafarini. Wana twabiya waho wana twabiya watutu wa kimotro msafarini. Tangu ngawe na 80 ans ngo wendo bo Athumani Azali. Même plus. Lafu ngawe harumwa ulaba. Bo Azali. Wana ndrongo watutu wa kipvandzi na ntsankude waho wao. Na waziyo wana manyakule wao. Car ce n'est pas les Comores de décennies. C'est une Comore nouvelle. Nous, on pense l'avenir de nos enfants et nos petits-enfants. Alors, ye Komori ya doba ziziwa ye ni kwa zintru da za ntsohole no wana leso. Wandru we vote wa maraisi, yo ihise Komori hiyo. Bo Athumani Azali, stop wana batanyi wao no wana ndrongo wa kimotro, wa kilaba, wana motro wa kimotro wa kifiraji. Msafarini. Bo Athumani, uziye. Cette fois-ci, non. Bo Athumani Azali, amuhambiyo clairement wishiye. Katsina upva nafasi. Wana ndrongo wahe mwa kimotro mfiraji mpwa magunguno, mvura magunguno wao, na waziye. Bendjaye hadja. Polisi ngwamtsahao, polisi yanda hu bo Athumani Azali. Ha, Bendjaye ngudjo kaudja maudu. Mbiya lele bela mwana haho la Fati wandzo lende prezida, uka izo tsi nde ze ndrongo wana wa Komori walo nizo. Je suis pas besoin wandru wadjo ukati dja undja dja bo Athumani Azali. Ce n'est pas comme ça. Bo Athumani Azali, ce n'est pas Une tâche d'un président de la République, Assoumani Azali. Na ndrongo watutu, watutu, wakilaba waho waona waziye cette fois-ci welewe. Fasiri ya responsabilité d'un chef d'État. Un chef d'État, c'est un chef d'État qui gouverne une nation improvisée. La valeur de la nation, la protection d'un peuple, l'avenir de ce peuple-là. C'est comme ça un président qui dirige un peuple. Alors stop. Wana ndrongo wa makima pani waho wawo. Bo Assoumani Azali, welewe uke Komori ya manipulation ihisa, bo Assoumani Azali. Cette fois-ci, ce n'est pas une Comore de manipulation. Je te le dis clairement, Assoumani Azali. Donc, ambassade waho, bo Assoumani Azali Amada. Kaulazimu ke Beramu ha isi singi wa mberno, lera rilo niyo inu. Le daba ilo ikaulazimu ke lidji présenter blessure. Lende la représenter peuple ya shikomori ilo Ulaya, bo Assoumani Azali. Lafu le daba ilo lisipari likantsi. Maudu ngalidjo heya lidjo amba, hayini mndru ya tsonda siyari contre oye kahadja unu karina umfanya ze dhwamana zahahe hifa. Ilo tshuruna, ilo djimbi la tuki. Laki msiruni fadhalu, wotsi mndru wonikwa dhwamana, hauka katsudjuwa ze dhwamana zahahe. Un ambassadeur qui représente une nation à l'étranger, sa part de responsabilité, d'abord en premier, il est le premier avocat de son peuple dans ce pays-là où il représente son pays, premièrement. Ka mwana wa mkomori haparisiwa, ngwandzo yatushewa, ne daula ya représenteo, yende utoshe hitswa ya protéger mwana uwo. Au contraire, ngamsinyao wana wa Komori watushewa. Pvadjiri mswiba, bo Azali. Wishiye ba pvanu humenye ze dossier zatru riruwa. Humenye ye drapeau ya Komori. Hauka humenye permis ya Komori Farantsa. Bo Assoumani Azali, ne zentsi zaka colonie zilibérewa, ze permis zawo ngazishanjewa ngizo en échange Farantsa, bo Assoumani Azali. À la contre ufanya signature. Wanile permis ya Komori Farantsa. Un extrait de naissance ya Komori huisalise, yo nde drapeau, bo Assoumani Azali, Farantsa. En échange de l'argent. Deux, bo Assoumani Azali. Riruwa zi. Mais cette fois-ci zinu karina hwa vale. Wana wa Komori wafao Ulaya. Tswandza msise Beramu. Tswandza mdjuwe mwende Tangani. Utsohandza urongowe, bo Assoumani Azali. Iyo kimbe. Isho iyo kinyama, bo Assoumani Azali. Iyo tsi ki responsable na wende wamba ngwandzo uke raisi. Urudi udje lelo wamba ngwandzo ureprésenter mwana haho. C'est pas comme ça que ça marchera. Non, ce n'est pas les responsables politiques qu'on veut dans notre pays. Non, Assoumani Azali. Prépare-toi de nous tuer, car on ne cessera jamais de parler, de dire la vérité, jusqu'à ce que notre pays changera une autre dimension et une politique. Assoumani Azali, c'est ça ce que je vais dire tous les jours. Prépare-toi de me tuer, car je viendrai. Mais je ne cesserai jamais être l'avocat le plus réaliste du peuple comorien, Assoumani Azali. Alors tu seras là à mentir et à pousser les faux journalistes de publier les ragots, Assoumani Azali. Alors cette fois-ci, on est en colère, Assoumani Azali. Alors mwambiye Amada waho ola, ya sese daktari yahe, hauka ula nde avocat wa mwando waho wana wa Komori. Langa sina yeraji. Zo zikaza yapvo. Tsina besoin nendo djuma yapvo. Uka ngami mwade. Plus ngamina rage. Et ça ne va pas. Tsina besoin nihe udjuma yapvo. Ngapvo mada ya pvili. Mada ya pvili ngamdjo ambia wana wa Komori. Kailazimu ripvehe omono wa idi mana maudu tsina urongowa. Kaulazimu ke tsirongowa djana. Atsi mwambia nuka ngami mwade. Wadingo undjia we publier pvanga umwade na warenge wambe. Atsi mwambia uka ngami mwade. Wakati niko uka mwade mi tsido dziha. Atsi mwambia uka ngami mwade na warenge wende. Donc, apvo na warenge wende ngami mwade. Ngami harumwa traitement. Kaidja lazimu, ike kanirongowa djana, randzi djana, raonesa ye tartibu yaheze ntsihu ndraru zinu, déjà randzi juzi. Yaheze ntsihu ndraru zinu wa muhimu wahazo. Mnyezi Mungu ngudjo rinika kheri, heze baraka za heze ntsihu zinu. Ntsihu zahe yaumu Arafa. Mfaida yahe yaumu Arafa, ne mfaida yaho mfungo ye tsumu, no usiku wahe yaumu Arafa, ye mfaida yahao, sha ndjarongowa ha ukaya ngapvo ndrongo zindji zini permettre au plus ngami mlemevu ngami mwade tsina ushinda ini wakati nirongowe, na nge ladhimu ika pvadjiri ndrongo hama nda zinu, heze koleri rirongowe. Apvo nge kwezi watukufu wananyasi wa Komori. Ngari mbushuriyao ni kheri, heze baraka zahe ha ukaya ya idi ngiyo maudu, heze baraka zaheze ntsihu ndraru zinu, Mnyezi Mungu ngudjo djaali rifanya ibada zirengwao, Mnyezi Mungu yarighufirilie madhambi yahatru ripvanguliwa ye madhambi yahatru. Ukaya haina mwanadamu. Haina mwanadamu ngamrépéter. Yafunga ze ntsu mbili zinu. Yo djana na lelo. Mwanadamu wo nge mrahafu. Harumwa ye ardhwi inu. Reyenda o hedji. E yatswenda o hedji ko yadjwamba ye saya waswili o hedji. Hauka walo o hedji wo kwa fungu. O walio o hedji wo kwa fungu. Wo uka uharumwa ze dua. Sisi ritso uharumwa ye hedji ratsudjaaliwa, si nde rifungao. Bahi nyi mwanadamu yafunga ze ntsu mbili zinu. Mwanadamu wo nge mrahafu. Hama hazalwa mwanadamu wa nyumeni. Apvo nge ze ntsu zinu narike djuma uomba, Mnyezi Mungu yarihifadhwi yaripvuwe ne mabaya ne mashaka. Yo nde parti ha upvira ha ura upesi upesi, mana tsina ushinda nike mleha kuyu, mana ngamina utungu, plus ngami mwade, tsina ushinda nibaki. Mimi ndjafunga ha uka ngami mwade ngamrengo malalao déjà. Ndjafunga watukufu. Mtsidjo shanga eka mnono ngamno madji. Parce que ndjashinda nafunga. Pvo nge apvo watukufu. Harimwambiao ni ukana, rikandza ripvire ha upesi upesi, harumwa le suala lahe ze ntsihu ndraru zinu. Usiku wa maudu, usiku wa kheri, harimbushuriyao ni mwono wa idi, yaho usiku wa maudu. Harendao harumwa mada ya pvili, ridjo utimizie ya raru, mana ngamina mada mbili natsuzitimizi. Apvo ladhima nizindjiye. E mada ya pvili nganimwambioni, nyi wananyasi mlo harumwa ye Bretagne kamili. Haswa ndo wandru walo harumwa wo mdji wa Vannes. Ngamwambio. Namundjiliye na ba ngamwonao zinu zidjiriyo urgent. Mfanye association yanyu udjiprotéger. Haina mwanadamu uliyo haswa ndo harumwa wo mdji wa Vannes. Mundjiliyana. Mtsanganyihe pvadzima. Ba ze ndrongo ngazendao no renga daraja, ngamrépéter. Wananyanyi wendji wendo préfecture. Wende watriniwa baho. Hasibabu ndanyi wa Komori. Mlo Rennes, na ngamwonao amlo o dahupvini Vannes, na ngamwonao ezidjiriyo zinu. Donc namke radhi mrentsi ze roho mbi. Neze niya mbi zahanyu. Ngamumredjezoni nyi wandru mlo Vannes. Mrentsi wana roho mbi. No wana ushonga. Wa ufitiniana. Hauka ngamwonao wanu wafariki lelo wanu waka na projet zindji. Na ngamwonao kwadjaka udhwani. Mnyezi Mungu asise ajali inu. Wafariki dunia na wo waka na projet za utsaha mapesa, za hwenda udjumwa pvanu. Ngamwonao. Nyinyi wandru mwandzihao wana barua mwenda mwefitini ba ngamwandzo mapesa, djumwa mapesa. Na mstope datani yahanyu ba ngaridjo humdénoncer-ni. Wallahi ngamdjo mdénoncer-ni. Ngamwambioni clair, mi tsina urigo nenda mi nanyi. Ngamdhulumu wana wa Komori. Mwonao zinu rireprocheo Amada na Thumani, zo ndizo rimreprocheoni. Mrentsi wana batani ba habari dje, nyi udjuwa hwandzihana barua. Pvanu pvatsu ngaridjo hwandzihana barua, hauka ngaridjuwa we madzina hanyu mrumiyao. Ngaridjuwa we madzina mrumiyao. Yao tsi nde madzina mwazalwa nayo. No riruwa. Mrentsi. Nidjo kandza rina ke mdru mdru haharaya ya tsitswandzihe mna barua enda mshetwani pvanu, ola nge djau, ola hareconnaisse mwana tsi wahe, ola fanya djau. Epvo wafanya wazinga mane nye mwananyaho hundru mradi hindri. Wana batani wanyu waona mrentsi. Wandru mlo Vannes monana rapidement, très urgent. Raredja rongowa ba ngaridjo urongowa. Na katsi rongowa ho djumwa pvanu. Ngamdjo vumbuwe madzina yaho wandru wafanyo ze bêtises zinu ne rongowa ho djumwa pvanu. Mundjiliana. Mfanye association. Haina mdru djotia itrendwa iho pvani. Mumhukumu randzi kindani. Mumpare. Mdjuwe ka ze ndrongoo hafanya uka djafanya, mumhukumu kindani randzi d'abord. Haina mdru djofanya itrendwa ha shetwani mwananya. Monana eka hadjulwa. Mumrenge décision, mwinike yentsi. Ba eka hafungu djo wola pvwetranda djuyu, kana ukomelwa ni mwana Mkomori. Hauka kana udjuwa yake adui wa mwananya, yarudi ya ferendiri ramzihe, ngudjo wola pvwetranda djuyu. Et cette affaire, elle est très sérieuse. Ngamdjuwao nyi wandru mlo pvanu ke préfecture ya pvani ibalwa. Ngapvo problème. Haini mwana enda yatsemba kartasi. Wandru wabaliliwa uwasaya ngwao harumwa la merde. Ezi pashilio zahawo zirengwa. Wana wendji wa Komori ze passeport zawo zarengwa pvani. Ngamzidjuwao. Ne préfecture ya pvani. Tout ça wao ndo wananyi fitina mwapvehao. Alors namstope dingosi. Ba zisa zandiso rinerve. Izo zikaza yapvo. Mdru atsitsono kangolo yazingamanye mwananya, ha roho mbi ba henda mwabadja we mwananya haraya, no nazikaze pvanu. Nazikaze yapvo. Ka mdru atsahe mwananya hadja. Au mdru hambiye mwananya uka ngwandzo ndrongoo fulani mwananya haharaya wamba nguono ndziya nyindrwadji. Nazikaze yapvo. Ndrentsi ba mundru mapesa mendji ya mikarakara na ndrabo na ujinga na ulaba. No kapvatsi zaka uho harumwa emaesha hanyu. Mrentsi ze dastani zanyu. Baba sontsi piya ngaridjo hufa. Sontsi piya ngaridjo hufa. Donc mrentsi, wana mafitsi wana dastani. Pvanu shafanye dunia tsi nde namna inu. Heni mndru ngutswandza yake, yende mfaume ulone ze mali za Farantsa, nyimba. Mrentsi ze dastani zanyu, ho dhulumu wananyanyu. Zo zisa. Hawenda natimizi. Amwaswili harumwa le suala laho wananyasi walo Mbeni. Rudini mredjezeni. Nyi wananyasi mlo Mbeni. Nimwambiyeni ukaya nyi wandru mwafanya. Na nyi pvanu, Idi Mbaraka, insha Allah. Mnyezi Mngu narihifadhwi yarehentsi na mwaha hali. Nyi wananyasi mlo Mbeni. Namwelewe ye valeur yaho mdji wahatru waka wo mdji historique, wo mdji wa Mbeni. Mdji wahatru nyi wandru mwafanya ye traite. Mwaidjubisa ritsi do bwandaya, mtsi do bwandaya, ba pvanu karitsi harumwa matataliano. Wala mtsike wahara wo watru nawo. Amu mredjezoni nimwambiyeni nyi wana mlo Mbeni, jeunesse ya Mbeni. Haswa nda nyi jeunesse mwafanya ye traite mwaivuriza. Mtsi do rindrindra. Wala mtsi do bwandaya, wo watru nawo. Wo mdji wo watru nawo. Wo mdji wa profit familial. Wo mdji wa manipulation. Wo wisa wisa. Wo mdji rilo nuwo lelo. Na maudu. Hata idu na inu idje ise. Mdji wa développement. Eni mndru andzo ake dhwamana. Nadjuwe uka nge responsable wahe développement yaho mdji. Sha tsi ndrongoo za mapvosho ya famille. Mndru nende yakaze duka like la famille, sha mndru kana uruma wo mdji watru tsena, wo mdji wa mafitsi. Wado rumwa kimadjaliko. Na salamu, wo wisa. Cette fois-ci ngasina mdji historique. Oharumwa entsi. Donc wana batani waho wandru wandzo warenge mdji wa ufanya mdji wa famille. Na wende zawo. Ba mdji watru kotsina prix, wo kodja hana prix. Hauka wo mdji historique. Donc mdji watru kotsina prix, amzambo mimi. Djoka ufuha na fuhe. Djoka ulawa damu nyileni na ilawe. Sha wo mdji watru wo tsi mdji wa bei wa huziwa. Wala jeunesse ya Mbeni, wala wandru walo Mbeni, wawo tsi wandru wa huziwa. Oka wo mdji historique, wo mdji wa développement. Sha wo tsi mdji wa kibotsi, na mwende zanyu, ni mndru andzo yake. Yarenge mdji wa Mbeni ya urenge mrende mdji wa kipunga. Wawende siwa. Ni madjaliko na watswambe na wenzao. Ba wo watru na nyi. Namna djenga mumbuhuliyo ni nimwambiyeni, nyi wandru mlo Mbeni, mwishiye tarehi ya mdji wa Mbeni. Djana, dahula ralaya. Owadjomba hanyu no wababa hanyu waka urendesa tato, waka hwendesa owadjomba hatru tato. Ari ruwazi. Sha wababa hatru kwadjaka wona izo riwonao lelo. Lelo ngariwonao zindru djina nde développement yaho wana wa Mbeni ne Hamahame ne Komori. Baada yapvo, haumwelezani ndro, clairement mnyelewe. Samahani watukufu. Hunyi bo Madzambaha. Nasihudini. Hunyi madzi. Dawe. Hunyi madzi bo mna Nasihudini. Madzi yaho. Hunyi madzi we na mbaba haho na mdzadze haho. Est-ce que hwelewa bo Nasihudini Yusufu? Hunyi dawe na mba mbaba haho ne mba mdzadze haho. Amhambiyo clair. Ntsu bloqué. Amuronsa. Hunyi we na mbaba haho na mdzadze haho. Roha harumwa ye direct hangu. Mi nde nahwambia. Rane dja déborder. Parce que amdjo déborder. Je te le dis clairement. Hunyi, we na mbaba haho, na mdzadze haho, ne mba mbuzi ya mbiza mdzadze haho. Amhambiyo. Fais ce que tu vas faire. Tsi udeya. Au roha harumwa ye direct hangu. Car c'est moi qui parle. C'est mon téléphone. C'est mon direct. Je t'ai pas appelé. Ce n'est pas moi qui t'a demandé. Ami, c'est toi qui m'as envoyé l'invitation. Alors, madzi yaho we na mbaba haho na mdzadze haho, sors dans mon direct avant que je vais pas déborder. Donc c'est moi qui te dis. Alors, hundemande nende nalale, mi nde uhambiyo wende walale. Ndawe na mba mbaba haho, ne mba mdzadze haho. Déjà mbaba haho kadjarinwa. Je te le dis. Allez, fais ce que t'as à faire. Mbaba haho kadjarinwa. Je le sais. Alors, fais ce que t'as à faire. Pvanga si tayari ya upvwasheo. Eka ngarandzao. S'il s'agit ne ntsi yatru no mdji watru. Ngasi tayari ya upvwasheo, eka ngamwandzo rido pvwasheo. Mais karina wambu nafasi. Donc, vinga wena na marariha wa urariha. Andjo ulisayo. Alors, dis ce que t'as à dire. Tu verras, mtsola mzi ya ye direct nurenge wewe. Niwone soka pvanga karitsina mrori mrao. Mrori mrao Mungu. Alors, s'il s'agit ne développement ya ntsi yatru no mdji watru. Madzi yaho. Dawe ne mbadjo mawalaya. Bo Madzamba. Inde telefoni yangu. Mi nde ulipvo. Inde telefoni yangu. Inde direct yangu. Ne makalima yangu we urongoa ndami. Alors, hudja pvo ngwandzo unye madzi. Madzi yaho wena mbaba haho na mdzadze haho. Mbaba haho kadjarinwa. Déjà mbaba haho ngena pumbu. Enda mbe mbaba haho ya paswele pumbu. Nyi wandru mlo Mbeni ngarimwambiyao ni clairement. Mtsi essayer ba karina upva mdru nafasi. Kazali yandjiye Mbeni à force. Ha mfaida za famille. Na mwende zanyu. Ba yapvo tsi ndapvo rilio. Na mwende. Ba yapvo tsi ndapvo rilio. Ngasi harumwa mdji wa développement. Wo mdji waka udo gérer wa mdji wa ki kodadzi wa wo uhisa kamuna udja tsena. Zila kazina udja tsena zila zakaya. Za ukaya famille pvere wo mdji wa Mbeni zo zisa zihisa. Cette fois-ci ngari viser wo zindrwadji. Développement, c'est tout. Alors, nyi wandru mlo Mbeni. Mwandzo mrenge mdji watru murende mdji wa nkodadzi wana zikazera. Un. De deux. Risa ridjuwa ukaya nyinyi wandru mwandzao lelo, wo mdji watru uke mdji wa kifamille. Nyi ndo wandru mwarotso mdji wahatru. Hauka djana, djana kapvadjaka yezi. Haina wakati wo mdji wahatru rendwa ndza rende usoni nyi nde muredjezo dingoni. Mwedja mwe walala yeka kamtsundra ze mfaida. Mwedjirenda ma opposants. Halafu mwehundra ze profit ni mbapvanu mdjo hundra profit. Mwende mwatihe ze zitswa, muze wo mdji muze, ye peuple ya Mbeni, cette fois-ci na zikaze yapvo. Mdiwaza djana, nyi nde mwaoza Mamadu. Mwende mdjirende Mamadu. Nyi wakati mtsohundra mbendru mwahala, nyi udjirenda haluwa. Mundru mbapvanu mheza shaitwa mprofite. Pourquoi lelo, nyi nde mwakandza mranganye Mamadu? Mbe Azali la nde politique yahanyu. Azali sa hende. Ngamwandzao mdje yapvo mdru amba ndrabo. Cette fois-ci, c'est fini wo mdji wa nkodadziwa. Kauna udja uka mdji wa nkodadziwa tsena. Rirambuwa ye politique yahanyu. Nyi wandru mlo Mbeni. Mi ntsina udjidziha. Ngami ndo wana wafanya ye tract ila. Ntsina udjidziha wo mdji wa nkodadziwa uhisa. Donc, djana wakati mwaka Mamadu, Mamadu yaka vice-président. Mwaka upvira mwenda mwepvosha ze sheheni za mapesa ne za enveloppe. Djirende uka nyi Mamadu. Mdja mumtsomoza. Wende yadjoka alele Komori karidjadjoka ngasi harumwa za ambiguïté zinu. Mdja mtsomoza. Wanyi, wanyi. Mdja mtsomoza. Apvaza enveloppe kazitsulawa. Mwandzo eka ngamdjoka uta Azali tsena djeri djambize Mbeni tsena nka mara ya raru. Na mwendza nyi baka na hudja. Kamna humtriya Mbeni tsena. Kamfikiri ngamdjo humtriya Mbeni adje aritsomoze yaridjambize mara ya raru. Nende baka na hudja. Aridjo uriki. Arimwambia woni. Si wana wa Mbeni aridjo uriki. Sha umdja tukona udjerewa ni mdji wa Nkodadziwa. Hama mdji wa Nkodadziwa. No! Omdji watru kona udjerewa mdji wa Nkodadziwa tsena na mtawe bakani hanyi, nyi wandru wandzo mrengo mdji watru murume kifami. Baka mna huruma kifami. Omdji watru wangandzao ma responsable, wadjo upense jeunesse, wadjo upense avenir yaho wana waho mdji hatru ne ntsi yahatru. Mais pas ce point. Tse pvanu mdori hadaya. Ngamkazo pvanu wakati mwambianu uka ngami mlemevu mbapvi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaridjo do wonana hosoni renda wiho. Eka Mwenyezi Mungu harinika ze force, harinika wo unono, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.